Rydyn ni eisiau creu Cymru iachach trwy atal a lleihau gordawdra. Byddwn ni'n helpu plant I gael y dechrau gorau mewn bywyd er mwyn iddyn nhw gyrraedd pwysau iach erbyn cychwyn yn yr ysgol. Drwy ddatblygu rhaglen pwysau iach I rieni gan gynnwys cefnogaeth uniongyrchol I famau I gynnal pwysau iach yn ystod beichiogrwydd a chyflwyno rhaglen 5 mlynedd bwydo ar y fron dros Gymru gyfan. Byddwn yn lleihau anghydraddoldebau iechyd a deiet drwy ddatblygu rhaglenni cefnogaeth gyda phlant a theuluoedd a drwy ddarparu prydau bwyd iach dros wylio'r ysgol mewn ardalaeth o amddifadedd. Byddwn yn cyflwyno gwasanaethau cefnogi er mwyn I bobl gyrraedd neu gynnal pwysau iach drwy neilltio 2 miliwn o gyllid ychwanegol I ddarparu gwasanaethau ledled Cymru a chyflwyno rhaglen gwneud I bob cyswllt gyfrif ar gyfer gweithwyr iechyd a gofal proffesiynol. Byddwn yn creu llefydd ac amgylcheddau egnïol er mwyn I ni allu symud mwy, drwy fuddsoddi mewn teithio llesol a drwy weithio mewn partneriaeth gyda sefydliadau fel Trafnidiaeth Cymru a Chwaraeon Cymru I wella'r cyfleoedd I ni fod yn egnïol bob dydd. Byddwn yn datgloi potensial yr awyr agored, er mwyn I gymunedau gael gafel ar gyfleoedd iechyd a llesiant drwy ddefnyddio ein tirwedd naturiol o Fôn I Fynwy. Byddwn yn helpu ysgolion a lleoliadau gofal plant I fod yn iachach ac yn fwy egnïol, gydag amrywiaeth o offer, cefnogaeth a gwybodaeth a fydd yn cysylltu â'n cwricwlwm newydd, a chynyddu'r nifer sy'n cymryd rhan mewn gweithgareddau corfforol bob dydd. Byddwn yn symud yr amgylchedd bwyd a diod tuag at ddewisiadau iachach, drwy ei gwneud hi'n haws I fusnesau ail-linio cynnyrch drwy ganolfannau ar oloesi Bwyd Cymru. A byddwn yn ymgynghori ar ymrywiaeth y fesurau I wella'r amgylchedd bwyd, gan wneud y dewis iach yn ddewis hawdd. Byddwn yn llunio system I atal gordawdra gydag arweinyddiaeth ar bob lefel, drwy gyllido cydlynwyr lleol I weithio gyda chymunedau I ddatblygu syniadau ac atebion. Mae salwch am arwolaeth sy'n ymwneud â gordawdra yn cynnyddu'n eithriadol o gyflym. Ond os byddwn yn gweithredu nawr, gallwn ni helpu pobl yng Nghymru I fyw bywydau gwell ac iachach.